Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Iis. Witst noch dat Huningsnútsje juster op it iis gien wie? Hy wie och sa nijsgjirrich en woe witte oft er derop rinne koe, dat hurde wetter. Waf, waf. Aardich wetter wat stiennich wurden is. Leuk. Waf, waf. Mar earst wie er fallen om't it sa glêd is. Wauw. Justjes letter lykwols hat er de smaak te pakken. En sjoch, dêr giselt er oer it iis as in earste klas reedrider. Leuk, leuk, sjoch my ris. Wat er net sjocht, is dat der in grut wek yn it iis sit. Oh, en sjoch no ris, hy kin net stilhâlde. Help, help, baas. Oh, oh, hy glidet rjocht op it wek ôf. Help, help, baas. Myn freon. Ropt er bang. Mar it is al te let. Plons, dêr klapt er yn it kâlde wetter. Op dat stuit stean Sipke en Bear Boeloe noch hieltyd op 'e wâl te sjen nei it iis. Frjemd eins, Sipke. Ik tocht dat Huningsnútsje by ús wie krekt. Mar no sjoch ik him net mear. Nee, ik wit ek net wêr't er sa gau keard is. Fynt Sipke. Se begjinne te roppen. Huningsnútsje! Huningsnútsje! O, wêr bisto? Huningsnútsje! Hé, kom by de baas. Kom hjir. Bisto? Mar it helpt net. Huningsnútsje! Want wy witte wol wat der bard is. Baas, baas, help, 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 baas. It wetter is sa kâld, baas. Ik kin net út it wetter komme, baas. Wachtsje, Sipke. Ik, ik hear wat. Ja, ik leau ik hear him blaffen. Oh, oh, we moatte him sykje. Der is fêst wat bard. Ja, Bear Boeloe, ik hear it ek. Hy ropt ús. Oh, oh, myn hûn, ik, ik moat him helpe. Sipke, gean do dat út, dan gean ik dizze kant út. Goed? Ja, ja, wis, Bear Boeloe, we moatte avensearje. Dit is spannend, hè? Oh. En dochs moatte we noch oant moarn wachtsje. Oh, oh, myn hûn, ik, ik moat him helpe.